Dan takuk tai bukuk tong hingga seng tini hani hai jibiu phai sok paika chini mana yang no rong no khana gan awo bin babu tabuk belai no seriously hingga bin babu bagi tabuk belai no emergency blood group nangi tongkha hingga seng yang chini mana ne seng nayan bufur rogo operation khana bagi blood group ekdum emergency ngi tong hingga mana sagari ni babu bagi bufur rogo ko blood group nangai cha ko borok deto dia ko operation khane ni hingga yung ko borok tini sauta blood ekta dana nangnai mane hingga te tinta ka tini hingga te tinta hingga amo ko hingga pre operation khayo apro borok nangnai hin sauta de de sauta hingga operation khane bagi kuno dead doctor khaborok riya ko hingga tabuk nin babu no blood group nani bagi busuk rok nangno blood group charta nangnai charta unit hingga nung sabono kuno kok jana musul lukurong no mo kita to ani babu ni blood charta nang to kita je A plus tongai rok net khai blood bank go asumang bukis khai betana hingga khenai mang khana yang chini manani khuptei bin babu ni bagai blood group belai no emergency nangai tongkha hingga angbo koinai chini lukurok no norok tomung no A plus positive tong hangke o jaga ko jibio phaiei donate khaibedi kisa chini manani bukhano hingga chung obon koinai chini tripura hastini kwbang ma chini lukurok borok no kisa chubadi borok tabuk buskang sala operation khainan bagai kisa chuk yangi tongkha hingga tabuk ni babu ni bagai tiniksa dratei kuno doctor rok tamuni sagari ini hingga ko sugar doctor ka mani pore borok biki rok hokna sugar ni bagai ndo hokna ngi biki kuna biki nana na ka na oi bonga jamari ki borok ko biki diwan hingga tabuk suk dratei norong ya ka rok busuk rok kalek rok tongna tabuk suk jora je suk mani ngi 1100 suku hingga khenamang khana belai no kom khuborong ni sago rang puisa hingga lukurong no ang hai ma ko request ma khaijao norok te gisani bagai chini manai no chuba laijadi hingga plai ang te kesa koina mu chungu chini DDMC college of pori tongnai rungsrungnai tei rungsrungnai jigrong no ang obon koinai norok chini manai no nugui tong hangke please kisa norong college of no collection khailei borok no kisi chapano je chanani bagai phano tiffin cross ni bagai phano kisa bini bagai donation khailejadi hingga ang tai chini khwai district ni president chini TSF ni borok no bang koinai chini convener rong no ang borok no koinai chini manai ni bagai kisa norok chaitok di chung kok duk bai bukurungi na no phari hingke chung buskang salai yang chini bin buma bai chung kisa kok salai na no phari hingke chung tabuk bai puila tabuk ni je logino tabuk blood group nani bagai bufur rogo emergency hin sada borok ini to dakar sawo ko thacha nangun sawo tini sari ko nangun sawo gabun ma yang to kata gete so pisong thane rung ga te tinja nangun yang to ma yang ke tabuk go sum tin ma song ka din manang bunya banya sal ko thui dunat ne ba ge tini ni mai rok lut sa khan rok hajung sa chakha ge bai ang tini kubang ri kelangmai afan norok no ani yako je tongmani ang norok no 500 ri kelangnai do ge je abo ani yak tei khorokcha chuba horka da borok ti prasa hanai ge nung bini bagai tamor message remu to bo am te theri mani bagai bulai hambai bo no ka hampai tong thu bo bunu su mam bagai bulai ka hambai tong thu bini je asana bo punong khai abisuni ge chini dara khorokcha youtuber da borok ti prasa hanai je youtuber khai tongnai no ang belai na ham paifile hambai maru chini chaya jorawa chini chugya jorawa chini monai songna chuba ma bagai hingke chung om ken buskang salabo chung chini monai songna chung hel khaino je chini mansak phari hingke nai tongna rok